Sudarlun Wali Kota Subul Salam, H. Afan Alfian Bintang, tanpa canggung menyapa Hamrah Sakti SH dalam sambutannya usai pengucapan sumpah janji anggota DPRK setempat Senin 19 Agustus 2019 di gedung DPRK Subul Salam. Tindakan Bintang menyapa sang mantan wali kota ini mendapat respon positif masyarakat. Warga berharap kedua tokoh yang selama ini rival politik dan terkesan kurang harmonis dapat bersatu kembali. Saat Bintang menyampaikan kata kehormatan, Sakti tampak tidak membalas pandangan. Pun demikian, usai proses pengucapan sumpah janji anggota DPRK, Merah Sakti dan Bintang tampak tak bersua atau bersalaman karena politisi Partai Golkar itu lebih awal meninggalkan lokasi. Kala masih aktif dan memimpin sidang terakhir, Haryansyah menyapa mantan wali kota Subul Salam Merah Sakti sebagai bapak pembangunan. Saat kata sambutan bergaung, Merah Sakti pun mengangguk-angguk di tengah gemuruh tepuk tangan dan suara para hadirin. Dari Subul Salam, Khalidin, Serambi On TV.